Yaruibingli nana kachāna mathāmida jiakha, kachikathāna chā mamangrangsākha hiwui mangāli ngarānmida lei, chieina chā mamangrangsākha mangāli rālaga rākhuipai. Kala kachikathāna hymnal lapai, arui nathumwui program lapai, masamphangrangsākha hiwui gate chili yaomida lei, nathumna chili vākhuilu. Hello. Arui ithumna, ithumwui program, Philan Khankha, kala Ngalung Chon Angkashur, Thotchan Lami, hibing hi khuikākhavai sāhaosa, chieina ayarli pamda khaleibing nathumna hivang kha ungnaimeilu, ningshinara. Chieina arui program chi makhuikā chaoranglaga ithum meikapta zatmai kaji thei hi leida lei. Chieina ina pāshokmige, chieina nathumbingna mathang mathang shokhuimilu. Kala iwui pāngran hi ishiwui khayāshikpaiya local youth pastor, Ojā College Shimray, ana pāngran sāmira. Ayarli pamda khaleibing, ithum church wui mangā hi yoga ungnaimeisa. Ithum hili yoga, hili kazip vai sāsa. Sāda Jubilee choir bing ithumna side vākharā pammilu ningshinara. Ithumna presentation hi khuikākhavai sāsa, chieina. Kharei sāda, Philan Khankami, Yurngam Shimray, nephew of late Paisho Shimray, First Chairman, Christian Youth Society. Ana hivak kashokmilu. Ningshilāka, kakhaneali Ngalung Chonran Kasho hi arui A.S. Jonah ana sāmira, chieina A.S. Jonah na pamda leiakha hivak kashokmilu. A.S. Jonah, Jonah Awungshi ana first secretary, CYS wui first secretary na. Chieina kakathumali, V.S. Naomi, first woman secretary. V.S. Naomi ana First Women Society wui General Secretary. Arui ithumna Philan Khankakhavai sāsa, chieina Philan Khankami, Philan Khankami hi Yurngam Shimray, nephew of late Paisho Shimray, first chairman of Christian Youth Society. Ana Philan Khankamira, chieina ana Philan Khanka atamli ithumna ishiwui laa hi, laa ringkaphā, Ringkaphā Jubilee kaji laa hi sāra, verse 1 and 2. Hi sāngarumsa, athumna ana khanang khanang khanang. Chieina, judge pai khanang khanang mi, Yurngam Shimray, ana atam topic ni. Lāk eina ithumwui kasā Avābing Vareli hithāda atam khuirāmi vang ningshi sāda phongshokle. Laga rākachip kahaiya field wui kathānabing, pastor bing, kala church committee wui deacon kathānabing, special invitees bing, ungzangda khaleiya yorlabing, achon ngarā hora, ani hora, achar hora, arihā hora, arnao hora, kala nathumwui shimkhur saikorali, nathumwui kasā kapai tarākha leisālala, nathumna Khristawui mai yangda, Ningthi Women Society eina Youth Christian Society wui Diamond Jubilee hili ungzangmi vang, nathumli tarākha ningshida lei. Ithumwui local church na nathumli kapen masāmiramra, khiwuivang khala ithumli kashung maningmana, kazālāk kahaina, chieina ithumna, ithumwui khavāt tarākha leisāra. Chieina ithumwui khavāt hi nathumna chiphemmida, Khristawui mai yangda, ithumwui kachot arui Jubilee alung hili kachot ta kharumsa da, nathum saikorali, Piprinao khani ithum yangzangkahaina, nathum saikorali, Jubilee hiwui khamahai, ringkaphā nathum saikorali tāshungmiranu, Varena ngasomiranu. Ningshinaira. Aruiva Jubilee wui convener na envelope na kharā khuilu. sampai, kashida Vareli seihā sāsa. Ningti Khristawui church phāshok khamiya kharinga kathara Varivara Pashame, namingli ringphā ningshi kachungkha phongshokda lei. Pashame, nana Ningti Khristawui church 1965 li phāshokmilaga, Pashame, hithāda mayāsangmangda Pashame, yorala naongarā rāzā tarākha mayāsangngasaka, kala church la reisangngasaka. Pashame, nana phāshokmi kahai church hi ithum mashungring eina mayonshap khavai atam pung chida nawui lukhamashan leishi china ithumli thānmichinglu, kharinga kathara Varivara Pashame, kala ungzangda khalei Pashame yorlabing, shimkhurwui shimkhurbing, arāzā saikorali Pashame nana horkahai masāla, Jubilee hi ungsang eina Pashame athumli tākhanarmang masāsāla, Pashame athumli nana somida, athumwui mirin ringphā mataisangmida, Pashame athum mayāsangmeiranu, ringphāmeiranu, upaimeiranu, kala Pashame ajawui Jubilee hi naming singda Pashame ina Varivara anaomayara Manglā Katharawui ming singda ina Jubilee hi mayonphok khavai khangazan morei pung ina philāng khangkāmeira. Pashame Jubilee hi vongda khipākha shekhu hakamnom leilākla, Pashame nana mayonmilu, kala Pashame khareli nana haophoklaga wonsāti kahaiya Apto Pashona, Pashame kharewui first chairman sāda Pashame aja zimiksho, Pashame ina awui mahut sāda flag khangkāmi lei chivangla Pashame wonsāti kahaiya Apto Pashonala ningshi ringphā tarākha phongshokda lei. Pashame saikora hi nawui ming tektekhavai kasāranu, saikora hi nawui akhamang chi naomayara Jishu Khristawui ming singda nali seihā sāna. Amen. Ithumna ara malung chonran kasho hi khuikāsa, chieina ithum yarui katongana chiwuili malung shunhaida lei, chivang vālaga chili khuikākhavai sāsa. Malung chonran hi arui Jonah Aoshing ana shomira. Khayāshi kapaiya. Microphone, microphone, microphone. Khayāshi kapaiya Pastor, Deacon, Jubilee Convener, CYS wui Chairman, Secretary, Women Society wui Chairman, Secretary. Kala ajawui Zingkum 60 kakashungwui ringkaphā Jubilee hili rāzangda khaleiya ayarwui eina khaung yolabing, invitees bing, kala ara azābing, nathum saikorali ringkaphā Jubilee hili ungkazangwui vang, nathum saikorali kachungkha ningshida lei. Chieina ngasoda nathum saikora hi ringphā ringyāmeiranu, okpaimeiranu. Kala Kamjong, Ningthi Khrista Church wui kayāng khareli kharei kateok saikorana ringkaphā Jubilee hi mayonlaga, aja khikha masākathuka narao ina Jubilee hiwui memory stone chonram shomi khavai nganingda lei. Arui atam phung hitharan ina chonram hi sho khavai ithum saikorali, nathum saikorali hithāda hāngngaili kaja, aja ringphālāk kahai, kala phākhamataiya zimiksho Jubilee nei da nathum saikorali hāngngai. Chieina ngasoda aja Youth, Christian Endeavour Youth Society kala Women Society aniwui zingkum 60 kakashungwui Diamond Jubilee Memory Stone hi mashoranglakha, matailāk eina Vareli ningshi matailāka, ningshi eina ngasoda Varivara anaomayara kala Manglā Kathara, Proho Jishu Khristawui ming singlaga Diamond Jubilee wui Memory Stone chonram ina shokhamina. Chieina tanghaoki. Hili, lungkui hili kapihaida khalei ina pāshokmige. Ningthi Khristawui Church, Christian Youth Society and Women Society. Diamond Jubilee, 1966 to 2026. 7 to 10 January 2026. Tuikui, shitkasang mangā eina khayui. 1 John 5:4. Lākui, Gokhum Laa, Laa number 562. Philang Khangkha, sorry, Philang Khangkhame, Yurngam Shimray, nephew of late Paisho Shimray, first chairman CYS. Philang Khangtame, B.S. Yurewon, daughter-in-law of late B.S. Sashila, first women chairperson. Thotchan Khalami, B.S. Naomi, first women secretary. Ngalung Chonran Shomi, Jonah Awunshi, first secretary, CYS. Sento mamlai ol ma. Hai ko yaruibing Prabhu. Sento mamlai ol ma. Khayāshi kapaiya, athumwui Jubilee wui convener, ali iwui ningkashi kateokha envelope mingaida lei. Shilagari, Ngalung Chonram Shok, O Chonam. Arui ithumna thotchan kakhala hi khuikā kahai sāsa chieina, thotchan khala mi DS Naomi, First Women Secretary, ana atam khuimiranu. Ringphālāka, ningshilāka da hāngngaiya. Aja zimiksho, zingkum 60 kakashongwui Jubilee khamayon hili, khangazanna kasārnao ili, hikathā program sangkhamiwui vang, ngarān ngayei sākhamibingla ningshiya, Varivarālila ningshiya. Kala arui hili rāzangda khalei nathum saikoralila, Varivarāwui sokhami makhavāta chi tāshungmiserranu kaji hi hāngngaiya. Ara awo ayi kala ava avāna haophoklaga sārā kahai aja rāshungda zingkum 60 kakashongwui thotchan ina khala mika. Varivarā Manglā Kathara anaomayarawui ming singda zingkum 60 kakashongwui thotchan hi khala khamina. Arui thotchan kakhala thāda, ithumwui wuklung ning saikora khalalaga Vareli hamsangsa. Kala Matthew chapter 7, verse 13, 14. Khamashi ngaveili zanglu, khikhala chila shimānkhavaiwui shongfa ngaveikhur chi mashālāka, shongfala zatpailāka, kha kharing shongfawui ngaveikhur chiya mashilāka, shongfala zakshilāka, kala shongfa chi phākakhui mi kateo khamanga. Chieina ithumna ngavei khamashi, shongfa zakkashi phākakhuiya mi ngasāsersa kaji hi hāngkhangaina, iwui seihāna, ningshilāk haira. Aja Jubilee wui thotchan hina. Kala aja Jubilee wui ringkaphā ningkashi sāda, envelope nao hi convener la khuimilu. Ai, tam tu sung de yai. Sharing, ithumwui khayang kharei program chi hili kakupna, ara ithumna shim alungli zangda ithumwui alungli program hi khuida khavai sāsa. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, check, hello. show pung atam khuirāmiya Kashākhavā Proho Varivara chili kachungkha ningshimida lei. Kala hili rākazipkahaiya delegates bing, yarabing, khare kateo saikoralila sokhami samkaphang atam ngasāserranu kaji hi hāngngaiya. Arui ithumna ngathor khokharum hi zatkhavai ina rāni chili. Ngathor khokharum akazip, 8 a.m. to 10 a.m. Kharsit Local Church, haokaphok seihā, Paishola Shimray, Women Chairperson, MCC. Haokaphok laa, Jubilee Hymnal number 31, khokharum laali KKL number 562, 562. Zakmai kachithei, Jubilee Convener, Bible pāmi, Nimshimon Shimray, matuimi Felix Shimray, Pastor, MCC, tuipong, tuikui, shitkasang mangā eina khayui, 1 John 5:4. Khangachang laa, KKL number 460, 460, khangachang seihā, Remember Shimtidang, Deacon, NBC, hina arui zatkiki kajina. Ithumna, ithumwui service hi haophok khavai, khokharum laali KKL number 562, 562, Jubilee Hymnal number 31. Haophokmi Paishola Shimray, Women Chairperson, ana vākharāda, ithumwui service hi rāhaophokmira. Ringkaphā Jubilee wui service ngathor meeting haophok khavai laa number na 562 hi sāmai saikorana khayā jihaida ready to go. Aja Jubilee hi, ava mapung maphāna, Jubilee ngasāda, Sister Minister sāda lei, nawui ming china, tekha mataiya kayāng ngasātingranu. Amen. Ningshire, haophok seihā sāmivale, Varewui sokhami sāranu. Arui ithumna zatngai kachithei Jubilee Convener, hiwui thili, hi kupchang kahaiwui thili, masotna khani teiteiye, khalei number 1 li local wui eina sāmiranu, kakhaneli Yola wui eina sāmiranu. Ina manganinglila, nathumna atam chi maron maronda khuimilu. Arui zatngai kachithei atam hi, shida atam khuihaowa service kachida, kachithei atam hi thiye khisedi china arui atam hi kachithei na. Arui hili zangda khalei list bing hi, ishiwui Jubilee wui secretary na pātāmiranu, Jubilee na, president naobingna hand over sāmi. Ina mathang mathangda pātāmiki, nathumna mangā vākharāda nathumna present kateonao chi rākhuimilu kaji hāngngaiye. Khareli speaker sāmiki kajibing, ajawui program hili speaker sharuk khuimiki kajibing. Khareli Felix Shimray, Pastor, NCC. Ningshire, kakhaneli V.S. Wakyam, Pastor, KCC. Ningshire, kakathumali Rapenli Awungshi, Preacher, Imphal Fellowship. Ningshire, khamateli M.K. Ningshok, Pastor, UCC. Ningshire, chiwui thili arui ngathor ithumli kasatsangli sāmiki kaji P.S. Shumreipam, ex-pastor. Ningshire, arui hina sāsa. Nathumbingwui mangā eina aja Proholi sosersā. Rāserlu, Proholi maso chikatsā. Ringkaphā Jubilee rāhaira, pheomi chimida ningkathar eina mayonkhuisa. Hallelujah, Jubilee rāhaira. Hallelujah, Jubilee rāhaira. Shitkasang saikora, rālu ringphārumsa. Morei sothui khami ningkhangatei mirinla ngasāsa. Proho mingli mathānda ringkaphāwui lāpungla shaosa aja. Kathai kachāng rakachang saikora, rālu thirkhuirumsa. Rāserlu, Proholi maso chikatsā. Ringkaphā Jubilee rāhaira, pheomi chimida ningkathar eina mayonkhuisa. Hallelujah, Jubilee rāhaira. Hallelujah, Jubilee rāhaira. Khamashung phāshokta, shitkasang kachungkha, malung ringa ava ava ngarā okthui kanthui haira. Naongarā ithumbingna shitkasang thishurada aja. Kakashung ringkaphā zimiksho hi Proholi ningshiya. Rāserlu, Proholi maso chikatsā. Ringkaphā Jubilee rāhaira, pheomi chimida ningkathar eina mayonkhuisa. Hallelujah, Jubilee rāhaira. Hallelujah, Jubilee rāhaira. He Vareshibingla, kathān kashurbingla, okthui kashāng kathem kachungna shimān ngasakser haora. Vare kharā nganai haira, napi khangai thāda leichingrala. Huina haora ngashurlu Vareshi, namangla huikhavai. Rāserlu, Proholi maso chikatsā. Ringkaphā Jubilee rāhaira, pheomi chimida ningkathar eina mayonkhuisa. Hallelujah, Jubilee rāhaira. Hallelujah, Jubilee rāhaira. Sotlā sāmikahai, local wedding sotlā sāmikahai kala yola athumna hiyākha khamathāla, hiyākha mathāla sāmikahai chiwui vang, nathumli ningkashi kachungkha phongshokda lei, kala nathumwui tungli Varivarāwui sokhami chi nathumwui tungli tāshungmiranu. Arui ithumna ajawui tuipong nganākhavai sāsa. Ajawui tuipongna Felix Chimrei, Pastor. Awui tuipongna Tuikui Meikakhai, Shitkasang Mangā eina Khayui, 1 John 5 wui 4. Marāchaoramlaga, Bible pāmiva Nimshimon Shimrei. Ana atam khuimiranu, chiwui thili ina mangathuda Ajawui matuimi, Felix Chumrei Pastor, ana cham khuimiranu. Arui ithum matuimina pam makhuirangakha, ali khangachon sāda ithumna Bible verse akha yangrumsa, Khare John kapi kasang 5 tuizā 4. 1 John chapter 5 verse 4. Khikhala jila Varewui nao kachivana okathuili maishingasak shapa, kala shitkasang mangā eina okathuili ithumna khuiluina. Nganākhuikahai mangā chi Varewui somisai. Varālāk kahaiya zimiksho, khamathā khamayeo, kala mikumo ithumwui mirinli maimeikap kachi atam hi samkaphang vang, rikapta ithum ningrāmida khaleiya Kasā Akhava Varivarali ningshi masot phayāmida lei. Chieina ngasoda aja Ningthi Khristawui Church wui Youth Society eina Women Society wui Jubilee ungzangda khaleiya saikora ringphāya, ningshiya, nathum saikorali Varena makapāda sokhami sāranu. Ina hithāda phaninga, ithumwui Vareshiwui alungli kakazip hi Jubilee hina chuimeithui kachi, phangmeithui kachi sāshapwui. Ithumwui Christian hila kachichāwui mission khaida, kachichāwui association mapai. Kha Jubilee liva, aja, athei sā, ara sā, lolabing, apam kateiteili youth ta makhaila, iliva ungrum sāra lei. Chieina ot saikora phaninglaga ringphāya, ningshiya, ranpiya, Varewui ming tekmateichingranao. Kala hili aja ili mikahaiya tuikui chiva, shitkasang mangā eina okathuili ithumna khuiui jina. Aja ithumbing hi yuikahaiya, kala Varena ithumbingli chipomikahaiya mi sāra da shānkhui. Kha ina rikapta nathumbingli hithāda pohaoga. Aja ili ungzangda khaleiya mi hi Arunachal, kala Nagaland wui zanghaira. Apam hi ngateiteida, atui alā ngateiteida, kala rāngarum sārkahai. Khiwuivang khala jiakha ithumwui yola rāhaoda. Kha iva khangazan sāthuikahai chiwui vang eina, tui hi katonga tui matheithuida, Tangkhul tui eina matuihaomakei. Rāngarumda khalei saikorana kashi masāmilu kaji hi lāk eina i pone. Ithumwui Bible pāmipana ina matuiki kaji tuipong chi mathālāk eina pāshokmihaira. Ningshiya. Ithumwui Bible pāmila Varewui sokhami sāranu. Kala langmeida ina matuishap khavai vang, kala ithum saikorana nganākhuishap khavai vang, ithumwui haokaphok seihā sāmina, iwui vang sāmihaira, ningshiya. Kala langmeida, ot saikora ithumwui Varewui tui khamor hina atui alā pākashok hina mapaihaila, kha laa eina, masot laa einala katomikahai chiwui vang tarākha ningshida lei, nathum saikorali Varewui sokhami sāranu. Ningshinakha, ithum latluida ina pāshokluike. Khikhala chila Varewui nao kachivana okathuili maishingasakshapa. Kala shitkasang mangā eina okathuili ithumna khuiuina. Chieina Jubilee hiwui matang maramli hāngsa jiakha, Old Testament wui Bible, Leviticus chapter 25, verse 6, chili ithumna matailāk eina chili theikhui. Khikhala jilaga hi Israelnaobingwui thotchanli leikahaiya Jubilee. Jubilee kaho hiva khikhala jiakha, thāda chihokhami, Khikhamazangla narkahai raokhumli leikasā kachiva chiwui eina thāda chihokhami kajina. Chithāhaoda hiva khikha condition maleimana. Chieina hi okathuili Varena khangarān chiwui athishurda miwui naomayara Proho Jishu Khristana ithumwui moreiwui vang chihomi khavaiwui lāk eina apply thāda sāmi. Kha atam chiwui Jubilee hiva kum 50 eina shāna. Kum 50 tākashung tharan, mi kachiwui narkahaiwui eina kachichāwui shimli khaung samphanga, kala leiman kazang kachiva kokmingaroka, kala langmeida kachichāwui hankhui kapai chi hankhuingaroka, saikora chi ningkhān eina thāda ningkhān samphangngasaka kajina. Kha kum 50 latluida kharā tharan, latluida chithāda atam chi rākapam. Khareli Old Testament li zatkasā athumwui chi. Chithāda sāda aja ithumli mikahai hi eina kharewui leisā chi katei hāngngai. Kashina kha ithumwui zatpai khavai, kashina kha seihā sāluishitsa. Zingramli khalei Ishāvā, tekhamatei hi, khayākakā hi nawuina, nawui ngasāchingranu. Aja Ningthi Khristawui church wui alungli leida khaleiya narao ithumwui khangazan khavāt kayākha leisālala, aja Youth Society and Women Society wui ringkaphā Jubilee mahotta mi saikora rāzanga. Proho, leimamangli kharā maningmana, nawui tui, nawui laa, kala chimeikap kachiya mikumo ithumbingli mikahai kazingramwui lemmet chi ithum samphang khavai kharā sāra. O Proho, arui tampong ithum nawui tui shākhi sākhavai narao i ningda lei, narao iva khangazan ho. Narao iwui khamor maleila na shichinmilu, wuklung nana chipemikahai tui chi akha khani matuishoka, kala ithum saikora nganākida khalei ithum, kala khamatui saikorali Varena nawui sokhami samphang ngasakta, ithumbingli theishing kakhui chiwui alungli Proho nali masot chikashap khavai, Proho arui tampong ithum nali seihā sāda kapona. Ithumli tangkhami, huikhami Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāna. Amen. Khikhala chila Varewui nao kachivana okathuili maishi ngasakshapa. Chieina ithumwui shitkasang manga eina okathuili ithumna khayuina jina. Thākha hili ithumna theisa, hila khi chiwui eina Varewui nao kaji akha sāna. Varewui naobing kaho hi kathāda ngasāra khala kaji hi ithumna lāk eina theingayi. Chieina Varewui nao hi ina ngasāmeida mangasāpaimana. Khiwuivang khala jilaga chili awui tui chili khuikasang, shitkasang chi zangda khalei. Chieina Varivarana ithumli thāda hāngkahai leiya. Chiya khikhala, rikapta Romans chapter 8 wui verse 29, 30. Chinaongarā kachungkhawui ngachaili anaomayarana kajiya Khristana nao chisai ngasā khavai, Varena kapangping kahaibing chi anaomayarali ngarui ngasak khavai pheishok haira. Kala anaomayarana naongarā chiwui nao chisai sāra. Chithāda sāda Varena kapangkhui kahaibing chili hokhui, kala hokhui kahaibing chili ana mashungmi, kala athumli awui tekhamatei samphanglung ngasaka da hāng. Chieina hili ara mi akhana ngasāngaida mangasāpai, thākha Varivarawui nao chi kathāda ngasāra khala. Israelnaobingli Egypt li leida leilaga, athumwui kasā khavā katonga chi athumli zangserhao. Ning phaningla, otsakla, katonga chi leihao. Kha laga chili kathā khalei chilaga narhaida rao sāpam. Ningkhān sāpai. Apāngli, apheili, mari kara. Kala ot kachiva hi sāngasaka. ningkhāng maning. Chieina, chikathā ngarkahai kachot chiwui eina, ithumli kachot kachāng chi theisa, kathāda, rao akhali, rao akhana akhava chili, akhavawui darkar khalei tharanva i ngasāmhaoke da rao china kahāng chi nganārala manganāmara. Mangasāmpaimara. Tara tālu, o chi pinglu, i chi ningchānga. Rao chi kachipaila machimana. Chithāda rao chi ningkhān maningmana. Israelnaobingli chithāda sāda, Varivarana kakaso leikashi athumwui seihā kasā kachot chi theimida, Mosesli chiholaga, Egyptwui raopamwui narkahaiwui eina khalatda khuishokki. Leikashi hi teolika rida phaningsa. Kha mibing china khi hāng, mibing chiwui ningli khi lei. Chithāda kakahai pangshap raopamwui eina ithumli ningkhān khavai chihomirala, athumna phaningunga. Kali phaningung? Egyptli. Ithumna chili sāda shai, suihan namre, khai, chili mavātla shai. Moses, nana ithumbingli lamhāngli thikhavai khuishokla, thānkashokla? Ithumwui naongarābing hi miyurbingwui raikhai shaikhavai khuishokla? Athum kharewui ning chi, athumbingli lamhāngli thānshok sālala chi lei. Atam hitharan, aja Vareshibing ithumla phaningngasakngai. Kasisawui wuklungli phaningngaisā. Chithāda sāda, kathāhao Israelnaobing chi, athumna khi, naongarābing hi lamhāngli, kala Egypt ngaleili shitphalungkhavai maleimada, hili thikhavai thānshokla? Varivarana khi hāng, nathumna miwui sāshai sāhaora da, lamhāngli khorhaora da naongarābing china keinang kazang samphangra. Kha nathumwui angun chi lamhāngli khora. Atui hānghai tui saikora ithum phaningsa. Eina aja ithumbinglila khi leilei. Bible li aja hāngkahai tui ithumli hili mikahaiya, tuikui hili theilaga shitkasang manga eina, o chili ithumna khayuina kajipa hi tui hi pāsāda lei, kha aja hi katonga hi kuktuina khayui sāpaila. Khayui kaho chi khipāna sāra, nana sāki. Chieina khayui kaji tharan, kathāda yuira, ithum Varivarawui nao sā. Ithumwui Khrista chi ithumwui nao chi sāi. Ana okathuili huikhui khavai, ningkhān khavai, Israelnaobingwui Jubilee hiva, kum hangphangā kharao chili latluida chihokhami Jubilee rāra. Kha aja ithumli Khristana chihokhami chi, chihochang kahaina. Maleilui, shitkasang athumli lei. Kha chihohailala, awui chihokhamiwui kapharā Khristawui hāngkachithei, pharākakhui chi maleiakha, ithumli kathāda chihomi, kala okathuili ithumna yuishappai pangshap kali samphangra, chi masamphangra. Chieina, John chapter 1 verse 13. Varewui kaphaning eina kapharā saikorali ana Varewui naongarā sākhavai pangshap mida. Chieina, Varivarana ithumli mikumowui, Avāwui wuklung eina shoklaga mikumo akhawui khangachā chili kapharā pāngmakho, hila hāngkaphalei hi. Kha khi, Varivarawui kaphaning, Varewui kaphaning eina pharākahaiya saikorali Varivarawui naongarā sākhavai pangshap mi, aja nana pangshap chi samphangda masamphangra. Pangshap kaji eina, ngamu ngazailaga, ithumwui ngahānlaga, katung kakā, kachui khanem, ina chuimeira, ina henmeiya, i themmeiya, i shāngmeiya, chiva chiwui pangshap chi kathā maningmana. Kha Khristana ithumli tamchithei, yuikakhui, makapā makhayāli phainai sākashap, kachi chikathā chili ithumna, Varivarawui hāngkahaiya, mayākahaiya, chili ithumna khuikasanga chikathā nao, kharewui kachama chi chihokahai, chikathā chili pharākahai mahoi. Chieina, Ithumli mili khi kapan sāchitheikhala. Jiakha, Bible li ithumli 1 John chapter 2 wui verse 29. Khristava khamashungana da nathumna thei, chiwui vang eina mashun ot kasā mi kachiva Varewui naona da theiphalungra. Aja mili kahāng maningmana, nganāda khaleiya aja ithumbingli, arui nali kahāngna, ili kahāng. Khrista hi khamashungna da thei, da china thei kamatheikhala. Khrista hi khamashungna kaji hi nana theiakha, shitsangakha, na Varivarāwui nao ngasākhavai pangshap chi Prohona samphangra. Chieina, Varivarāna ithumbingli hāngda khalei hi khikhala jilaga, hi, aja ithumna matakhak kahai sāmara, kala khiwui vang khala jiakha ithum Vareshi naona, Vareshi kajiya ara Varivarāwui. Romans chapter 8 verse 25. Hili khi hāngkhala jiakha, chithākha, ithumli khipāna Khristawui leikashi chi eina ngateingasakshapra khala? Kachot kachāngna ka, ringkashina ka, rekkakharetna ka, chāmreina ka, kala kashina ka, raikhaina khala? Aja tui hāngkahai hili Christian hi khipāna ngapakda lei? Khristawui leikashi eina ngapakda khalei aja ithum khipā lei? Kha Varivarāli mangapakmana jiko. Kha aja nana sāda leilaga naklakta ngapakda lei. Israelnaobingna lamhāngli leilaga ithum Egyptli leishimei kaji kathāna. Chang, khiwui vang khala jilaga, chotchānghaiakha ithum malung vāthuihaowa. Masamphang, ina ningkachāng chi masamphangakha, Varivarāli lengkhang ngavai. Na Varivarā maningla kajila hānga. Pochingla maningmana kajila hānga. Kha iwui otsak pa chi khikhala da makathei. Chieina aja ithumwui mirinli Varivarāna hāngkahai kajiya hi Khristawui leikashi chieina mangateingasaktarmana kaji Varivarāwui ningkachāng alungli, Varivarāwui kaphaning alungli phākahai mibing china. Athumna okathuili khuida samphangra. Chieina aja ithumbing hi, hithāda kum shānli, aja zingkum 60 paira, ringkaphā Jubilee li ithumna Diamond Jubilee da hāng. Kha aja nawui ning nawui otsakli kachangkhat eina ningkhān rāda leila kaji hi ngahānngai. Chieina leikashi ithumbing, ot saikora hi ithumna hānghai chi, Varivarāna ithumli hānghaiva, Khristawui leikashi chieina ngapakakha, aja Khristawui leikashi chi hailaga, ithumwui okathuiwui ningkachāng samkaphang tharanva, khipākha Khristawui tui chili maungluimana. Chieina leikashi ithumbing, atam hi ithumna phaningkhavai ngasāsa. Aja ithumwui Vareshi kathā khala jiakha, nganākha ara yur eina yur, kala ithumwui ram akha eina ram akha, nongmei ngakāngarok kaji, shaongarok kaji, kala fully-la ithumwui khongnai mamashit kathei, akha eina machākapaiya, hithāi kachungkha shāda lei ko. Kha ithumna va chi Jubilee hi ringkaphāna da mayonda lei. Iwui otsak pana kali lei, ithumwui otsak pana kali lei. Chieina hi ma, Varivarāna hānga, hiva nao, Varivarāwui nao ngasākahaibing chiliva pangshap mi jiko. Chieina aja na hi kachangkhat Varivarāwui nao kha maningmakhala kaji hi, chili khamataiya leidalei. Chieina, hili hāngda khalei ithum 2 Timothy chapter 4 verse 7. Ana khi hāng, ina kaphā rai khangarar chi ngarar haira. Yongki kaji chi ina yonghaira, kala shitkasang chi ina mayonhaira. Aja Paul hina mina. Ava Varivarāli rākahaiya Varivarāwui nao chilāka. Khiwuivang khala jiakha hikathā shākhi hi leimamangli masāmana. Ya, sākashok, matuikashok hi thāda leida lei. Ngathumkahai malei, thongshar eina ana sākahai chi kahāng lāk. Aja na i kali leilei. Ithumna aja, akha Timothy da, akha Paul da, da phaningda leila. Thākha Paul Timothy va zanghaora, kha na va kali vāra, i kali vāra. Ngarai kacha mangā chi ithumbingli mi. Ngarai kacha shitkasang chi ithumbingli mi. Khristawui leikashi chi ilila alila mi. Kha aja ithumna khiwui vang eina ithumna phākhara, kaji ithumna phaningmiya. Chieina 2 Timothy chapter 2 verse 4. Akhavāli ningyāng ungngasakki kaji raimi khipānakha yarui ashangvawui mirinli maphāzatmana da hānga. Aja ithumna khipāli ningyāng ungngasakda lei? Ithumwui Proho Jishu Khrista kala Varivara Proholi ka maningakha okathuili khalei, achinali ka, iwui khongnaili ka, khangam khareipali ka, khayā kakapali ka, khipāli ithumna ningyāng ungngasakda khalei khala? Chieina leikashi, Varewui tui hi hāngkapam china, ithumli kap thāda, ya, chānsam hi sākapam china, kaji ithum mamalai. Eina example sāda, 1 Samuel chapter 14 verse 14 li, thāda six, ili, Jonathan, Saulwui naomayara Jonathan, rai Philistine bingli rai kasā tharan, Philistine wui raipam thāda kayāngda, mi kachungkha kapam chiwuili, ana hi ang, awui chāngvei phungkhami yaronnaopa chili, ini Philistine bingwui raimi vāsa. Varena ithumwui vang ngaranmilapai. Chili khangashita sāda. Ithumna inili theilaga, athumna rālu jiakha, inina yuira. Ning khaning chi lei. Chieina hi khamachili ngashungki kaji example sāda raili hāngda lei. Chithākhamei eina Varena pangshap mida, ning khaning athumwui ara sāki kaji pot chili khamachi makhalei, chiwui vang eina chithāda Varena ngaran. Chieina hi example ko, raiwui, chieina hi raiwui kasā maningla, aja ithumli kachili rai sāda lei. Ithumna hili yuihaira kaji kali yuida lei. Galatians chapter 5 verse 20, 21. Yangshi khangarok, khangamu, mipai kashi, ngalung khavāt, kakharam, michang kakhok, kai khangarok, yuikashi, khamarit khamang, kazāli akachang kasā. Hikathā rida hānghai thāda, hikathā kasābingli Varivarāwui wungram maleimana. Hili yuiki kajina. Hili pānhai saikora hina aja ithumbingli mayui khangasak, ithumwui mirin aman sakpak kahaina, Varivarāna ithumbingli athum hāngda, na kahai eina, hok kahai eina, khala mihailala ithumbingna rao sāki. Kharewui yuishi khangarok chi i ringhaiya, ina yuihaoda, i samphanghaoda, kaji hi, hikathāwui vang eina ithumwui Varivarāna kaso kahai chila Jishuli ithumwui ningchā okathui morei hiwui eina ningkhāng kasā chi masamphangrarmana. Khayui chi pangshapwui tui maningmana. Ina awui tungli henkhamei chiwui tui maningmana. Kha Khristana sāchithei kahaiya, aja ana yuihaida, avāvawui yāshong pamda lei. Chili ithum makahaomala. Makashimāna jiakha. Thāda ithumwui Israelnaobingli kum 500wui rākahai chili latluida, khangatei zingkum 500 tharan latluida chihokhami chi kathā maningmana. Chihomikahai chiya, ina okathuili yuihaira kaji hi ithum saikorali hāngmihai. Chieina leikashi ithumbing, ot saikorali, Varena ithumbingli mikahai chi khikhala jilaga, khayui kaho chiva, Jishu Khristana sāchithei kahai saikora chi ithumli yuikashi maleingarokphungra, khangazā khangazai ithumli maleiphungra, chili yuikhuikhavai sāphungra. Mipai kashi ithum maleingarokpaimana, malung khavāt chila maleipaimana, kakharam chila maleipaimana, kala khamang kazāwui eina ithum khon kazār chikhala maleipaimana. Chieina saikora hili ithumna phainai sālaga Khristana sāmi kahāng chithei kahai chili ithumna khui tharan, aja ithumwui mayonda khalei phanit hi kachangkhat eina ithumwui lungli leidalei, iwuili leidalei chi phongshokra. Then atam hitharan leikashiya, aja katā khanganaiwui eina khangateila zangdalei, khayā kakāmei zangdalei, kathem khangkhameila zangdalei, khangazanla zangdalei, aja ithumwui lungli, nathum saikorali Varivarāwui chānpao hi tātammingai. Nathumli chingri hairanu, khayuiya pangshap chi nathum saikorali miranu. Kala chithāda sāda ithumwui mirinli Varivarāna shikachinna mi akha sāda, sokhami mi akha sāda, aja ithumwui Varivarāwui tui hina kathok kachip samphangda, chingri eina thanthunga ngasāranu. Nathum saikorali chipura kapani thāda, Varivarāwui tui shākhi sāni, shim kasā sāsa. Zingramli khalei Ishāvā, ningshi kachangkhat ko. Varivarā nana ithumli kayākha sakta, Proho ithumbingli hāngmi khalei, nawui tui hiva okathui shimānhaila mashimānmara. Proho Jishu Khristana ringda leilakha ithumbingli chānsam sākahai nawui kathara tuili hānga. Ithumna sitlu khomilala nathumna pheichak masāmana. Thishānla sālala nathumna chāra matāmana da hānga. Aja ithumli chikathā masāngasakmilu. Kachangkhat eina chāra tākhangai chili ithum tāki. Kala masotmi khangai chili theikhui chiva Jishuna masotmiki. Ningshi kachangkhat hai. Nawui tui hi ithum saikora wuklungli na manglā chi ot sāmida, mi kachivana nali masot chikaranu, nali phāshiranu, nali khorumranu. Mashimānla nawui ming china tekmatei chingranu. Ithumli katangkhami huikhami Proho Jishu Khristawui mingda seihā kasāna. Amen. Ningshire, arui ngathor ithumli yaokahomana ithumwui tuikui shitkasang mangā eina khayi chiwui pongli ithumli mathālāk eina maikhaida tamchitheimira. Ojā Wutunglila Varewui sokhami makhavāta chi chungmeida tāshungmiranu. Kala hili rākazipda nganākhui kahai manglā kachivalila Varewui sokhami chi samphangda ithumwui mirin pheikar zatpaki chi mangāli khalei saikora chili shitkasang mangā eina ithum muivāsa kaji hi hāngngaiya. Ara ithumna kasatme P S Shumeikhom, ex-pastor, ali atam mida leiya, ana atam khuimiranu. Ningshishihaira, arui ithumna speaker wui eina thalak eina khanganā samphanghaira. Yaruinala kasik sikao, sāngda pamhaokada, da kachot kachotda leira, akhashida ithum nganingkāsa cho, akhashida cho. Cho, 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 ningshishihaira, cho, pamsa cho. Ina kasakme sāhaokada, ina atam mi shilāk eina mi shitai. Ye, arui, hi rāhaola, chieina chili yao kasak ina kateokhuira. Ina rāchiwui workload chi yanglaga, hi kasak ka mazatkada atam tarākha leibing phaningngaina. Chieina atam hi khuida leira da phaninga. Ina katongali address sāda ningshiya oi tai chi mahānga. Ringkaphā Jubilee kaji i chi akhon chieina vāshok haoga, katongali. Ina matailāk eina kasaksang atam hili ina akhamang thāda kasaksang haoga. Tuikui chiwui eina kala Lavi, KL number 562 na, okathui tuimareida, chi akhon khani chiwui i teokha kasaksang. Chi leingai, khayui, shitkasang mangā eina khayui, aja main theme hi, shitkasang mangā eina khayui kaji. No? Thākha, khi leihaoda khayui kaji hi, ithum mikumoli serious sālāk eina hi machuk ngasakda khalei kala hi mirin hili. Chang, rākazip kahai hi, apongli kateoida kasaksangngaiya. Khi leihaoda mikumoli Khayui kaji hi rāchitheida khalei, khivāla sāmida khalei, kathālu kaji hi ara past, present, future eina tangda hi utilize sāki kaji ithumwui mirin hili. Khi leikachang haokida se, thākha hikathāda samphangki kaji ithum society na maningla individual life hi china apply sāki kaji. Khiwui vang ara, khiwui vang eina hi rāhaola jiakha, chi maningakhava khayui kaji hiya masamphangpai kaji, maleipai kaji. Ina hi, laga ina hithāda hāngngaiya. Khayui kaji hili ina simply mean, ya? Simply mean hi hithāda hāngra. Khayui kaji khikhala jina, kahāng khanganā jira ko iva. Khayui kaji hi kahāng khanganā jira. China ara shapshi, what is sin? Morei hi khikhala jiakha, kahāng makhanganā. Disobey. Ichi hāngra. Thākha ina yarui teokhamang hi phaningngai. Ya, mikumowui phaningngasakngai ji. Mikumowui mirin hi first mikumo Adam and Eve. Aniva Eden yāmguili pamda khalei chi, Varewui kahāng nganāhaokida aniva, ya, lagai. Ani hi shanvai chonvai ngavaida lei, ngavaida leikhala jila, thāda just blind. Chili Varena hānghaoda, nani hi yāmgui hi leida khalei hi, shaikhangai shaipaira ko hi, mangkhangai mangpaira, nana sākhangai sāpaira, kha. Ya, alungthungli phorda khalei thingthei pa chi, chi pa chi mashaipaimara ko. Chirāwui kahāng khanganā, makhanganā chi, Varena mikumoli hi lāk eina hi mihaowa. Chieina ara kachangchangda aniva Varewui kahāng nganālaga kapam chieina ani, lawui na, ani khikhala jilara, Varewui tekhamatei chi leihaokida aniva kapiang hāngpai maleila leihaola. Chieina ara chi leihaokida khamathā chi leihaokida ara Varena anili kahāng khanganā mihaokida ara kaphā chi leihaokida makaphā kaja ara chipāpāhaowa. Satan, chaose, chipi jose, chipi hiya Varena na chipina da kasem maningla, chipi pa hila. Thākha chipi kathāda rālihao? Ava Vareli khokhamama ava sāsādala, kazingraobingli ngasolaga chili lei. Chieina ara compete sālihaoda, Varewui khangam khare chili compete sālihaoda, ala chi ningchānghaoda, ila chi sāngai jihaokida, Vareli makhorumngaila, awui kazip chili mazangngaila, ali complain sāhaola, chieina get out! Varena kashānghaoda, kachili okathuili nala okathui khanganunga sāhaola kaji, Varena kashānghaoda. Chieina kahāng makhanganā chi okathuili rāhaola. Rāhaokida chipi rāhaokida ara, Varewui eina thuihaokida ara, okathuili rāhaokida ara mikumoli Varena hāngda khalei chi, ina khi sāra khala? Chieina disobey, no? Disobey, kahāng makhanganā hi awuili khalei. Thākha kahāng nganākha, kahāng khanganā hi khayuiya kaji hi, khayuiya kaji hi, hi phaningsangngai. Chieina ara khanaowali ina hi hāngngai, ara ithumwui present life hili jang kathākhala je, ara ya khayui jiakha, kachithānava raikhong raikhai sālaga ara okathuiwui ara weapons chi khamathāthā kahā pao athā khalei ashee hao chi, hithāhao chi, chi leidala. Ichiva mahāngva ko. Individual, personal life li hi apply sāra. That mali sāngasakngai. Rāhira, kali leikhala? No? Battlefield, nawui battlefield chi kachili khala? Ya? Na khalattawui, i khalattawui mirinli battlefield li lei ko. Ayarli malei ko. Ichi hāngra. Thākha, chi leihaiakha na khalattawui hili, personal life li battlefield hi maleikha, nava khili kathā khala matheipaimara. I sāngai. Ya, thākha, ara, nana ngararphung chili, khangarar chili, na khi singlaga, khi khuikai singlaga, yui kathāda sākha yui khala chi, na maleikhava, i khayuiya chi leihaira, i samphanga, iwui lei chi. Na kathāda witness sāra, okathui khuimeira da, lākhui, kachili vāsāki do, masāpai. Ya, okathui khuimeira da. Jishuwui vang sāra je. Khina sāra. Iva chiwui weapons maleilaga. Na iwui mirin chili chi maleikhava, masāpaila okathui khuimeira da witness sākhavai maleila. Chieina ara, thākha, iwuili, nawuili, battlefield li ngararkhavai rā, ngararkhavai hi leijaiakhava, chi, ya, hivak, hivak, hivak kaja ara. Iva ya, chiwuili raishoda lei, ara chili thāda lei kaji chi pam ning ko, ara. Nawui shimkhurli ara, matailāk eina. Thākha ara, kathāli hao. Old Testament li apply sāli haosa. Kahāng makhanganā, pemli haoda, khiwui vang do. Jishu Khrista, ara chiwui eina, Varivarava, ara chiwui eina kahāng makhanganā chi, okathuili kashāng tāhaokada, nawui shimkhur kahāng makhanganā chiva, chili apply sālaga okthui haokada kahāng makhanganā hi pemphung haola. Chieina nawui family chi, iwui family, iwui shimkhur chi, rot khamarai thāhaola hi. Kakapik kakhayā, kakharā, leikashi khavā, mapheomi kharā, khavai makhalei hi. Hi, ithum aning sāsak eina kasā maningla. Ara china haophok haina hi. Ya, ara china haophoklaga, chiwui kahāng makhanganā pa chi. Okathui hi rāhaokada, ara makaphā pa chi. Kahāng makhanganā hi, thāda lei ani. Chieina ara, Varivarava mikumoli awui zat khuilaga, semhaokada, leishilāk hao. Mikumo kahāng makhanganā chiwui vang einava, khi sāhao, Varivarawui eina separate sāhaola. Chi, thākha, ana semhaokida ko. Yo, ina, i zat khuila semkhuikahai, mikumoli kathāda khiwui vang eina, chi haokada. Iwui leikashi hiva. Azak eina chitheira da. Anaomayara okathui chi horāhaola. China kathāhao, mikumona aja generation hiliva, na ini Jishuliva mungsokomna. Kharewui thāda physical eina. Ya? Achālakhava kathāhao, atamliva Jishu rāhaokada kathā. Mikumowui kasā katonga ana sāmikhala. Khavāt chi, khangapeo katek chi mikumowui makhalei chi ana sāmihaoda. Mikumonala theida, ya kaphā mi hi. Ya, kaphā mi chi, chieina kaphā chi sāmihaokada, sāhaokada, ringphāhaokada, raihaokada, mirin chi ngacheihaokada. Chi, thangkhamei chi, mataisang khangai, mataisang kahai. Chieina, recognize sāluikahai, hipa hina hi, khare, awo ayina hāngrāda lei. Mi akha rāra kho, akha rāra kho, jipa hi sālamo. Mikumona recognize sāhaoda. Chieina, Varivara hi mikumoli leishilāk kahai Varivara late. Chi, chithāda sāvālaga ara kathāhao, na iniwui achawui shitkasanga chi, Jishuli shitkasangabing chi. Aja Diamond Jubilee, ya, 60 years kāhaida kachi. Ya, chieina ara shitkasangbing kathāhaokhala chieina ara, ithum ara personal eina ngahihaosa. Na kayākha yuikhuihaira? I kayākha yuikhuihaira? Nawui neighbors kayākhali na ili hi kaphā sāmihaira? Chang, society wui, khawui, longwui, shimkhurwui, rokhamarā, hāngkhavai makhalei. Chieina naoshinaobingla hānga. Nathumva zangkhamā mangla focus sālaga matui kho. Luithari, shimkai rangkai pa chi kasā pa chiva nathumva serious masāmana. Zangmangda khalei chi mangla focus sālaga matui kho, maringphāmana kho. Chieina. Chang, katongali, Varivarava akhamangli mang kho. Kahāng makhanganā chipa chi kahāng kho. Chieina leikashibing. Aja, ina, lākni da pung sāngai. Aja Jubilee li, chang. Na iniwui ngarāphung chi kali leikhala jipa, i personal life li, iwui lāk eina i theingasakngai kho. Khalatta, wuili yong, chi theingasakngai. Chithākhalava, nawui family hi, nawui relationship hi, nawui arāzā hi, mathang mathang hithāda vāki kaji haite. Yang? Chithāda vāki kaji mahaite. Na arāzā kachungkha leisālala, aja na ina shitsangda khalei Varewui Naomayara Proho Jishu Khrista hi khayuiya lei. Awui tui kahāng khanganā. Kathāda a khayuiya sākhala. Bible li hānghaola. Matthew chapter 28, verse 18 and 20. Ya? Hili thāda hāngda, Jishuna. Ara, kazing ngaleiwui sāshap pangshap saikorawui, ya? Saikora chi ili mihai. Kazing ngaleiwui pangshap, sāshap pangshap saikora ili mihai. Chithei. Chieina ara, kathākhala jiakha, 20 chili kathāda hāngkhala jiakha, ina nathumli kaso kahai saikora chi kahāng nganākhavai. Kahāng nganākhavai athumli tamchitheilu. Da, hithāda khayui hi, awui kahāng khanganāli leihaola, khangateili maleisāthuda ye. Da, chieina kachikathāna hānga. Iya, seihā kasāli, ili kasui marāngasaklu. Nali kasui marākha na, you don't have faith. Yangra. Nawuili khamathā maleimana, chieina zakshi marālu ko. Na shitkasang leikha, nawuili khamathā leikha, zakshi rāphalungra. Chili rai khangarā hodala. Chieina Paulna hāngla, Paulwui mirin ithum akha yao. Sangda kama pimra. Chieina Paulna hānghaola, na? Iva, ara, awui mirin katonga hi, ana sāki sālaga awui last hour hi a hi theivāhaoda. Chieina kathāda, Phāhaokhala jiakha, ina kaphā rai ngarāhaira. Shitkasang chi ina mayonhaira. Jihaoda. Da. Chieina, matailāk. Fight the good fight of faith. Run to win. Run to the end. Iya hāngngai. Aja ithum shitkasanga, Jishu Khristali shitkasanga mi chi, khayuiya kachi. Thākha, aja ithumli kayākha romarāda khalei, kayākha shida family hina, kayākha shida chapda lei, kayākha shida sāda lei, kayākha shida ringda leikhala, ara ithum hi theisa. Ithum khalattawuili, ithumwuili, rai ngararkha apam hili lei, khangan outside li maleimana. Ithumwuili leisāra. Nawuili leisāra. Nawui shimkhurli leisāra. Khangateili maleilākmana. Chieina nana chi ngararshap haiakha, nana ngarar, ana ngarar jihaiakha, khi sāura. Varewui kora jang, thākha generation hi generation li, thāda vāki chi, i thāda sāngai. Chieina, leikashiya, rāzangda khalei, leikashiya ithum saikora. Chieina ara Varena na ili okathuili chipamda khalei purpose. Chi okathui mareida, "You are my witnesses" kaji hi, khipāli hāngda khala, na ili hāngki kaji. Chi maleiakha, iniva witness masāpailaga, shākhi mamipailaga. Chi Varena ningchāng chi. Chieina okathui inili chipamda khalei chi, chiwui purpose eina inili chipamda khalei. Khalei, chi yarui mangda khanang sāngai. Saklāk eina, nathumna, ningsanglāk eina nganākhami chiwui vang, ningshi, ina atam hi sānglāk eina ini hithāda sāuke. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami sāranu, inala kashina khamanglala seihā sāngai, kashina seihā sāsa. Sāshap pangshappa Varena ne, theithangkhamei, ningphaning, saikora chi, mikumona masangmipaimana. Namangna sangmiki, kaji. Nawuina samphangki kaji, khipānakhawui eina masamphangpaira. Okathuiwui theithangkhamei, kashāng khare chinala mamipai kaji. Ishāwui saklāk kahai tui, okathuilila kazingramlila, ishāwui hina mungki kaji, hina bichar sāki kaji, tui sāhaokada, na sāhaokada, aja narao ithumna kakazip hili, ishāwui nana, kalumashanmida, narao kachivana phaningkhuida khalei, narao kachivana nali poda khalei, phāda khalei chi, nana khamimilu kaji naraona seihā sāna, saikora chi samphanglaga, naming tekmatei ngasāmilu, Jishu Khristawui ming seihā sāna. Amen. Arui kathāwui kazatwui Best Reverend Ex-Pastor, ningshi kachungkha mida lei. Nana arui, lākhui, tuikhui chili pheisin sālaga ithumwui aman kasak tui kachungkha eina kazat khami vang, nawui tungli Varewui sokhami sāranu kala, nana ithum saikorala, ithumwui shitkasang mataimei khavai, ithum mashungmeida zatpā khavai, ithum ngarongmei khavai, ithumna seihā kasā mamanaihaisei chi, ithum katonga ningli thumhaisei, or ningli haichingsei chi ithum saikorali hāngkhangaina. Chieina ina ashama shoki chi, ashama mashun, kala ashama ngazinwui ngarānli ina kashira zatheimida. Ashama mashunli 11:30 to 2 PM li, presentation eina introduction hi leira. Presentation hi yolabingwui vangna. Chieina, ngazin khokharum kazip atamna 5 PM to 7 PM. Choir seat hi yolabingna pamra, Haokaphok seihā hi Paothik Zimik. Haokaphok laa hi ishiwui theme song sāra. Chieina introduction hi Jubilee convener wui eina leira. Bible pāmi Wonnao Shimray. Matuimi hi B.S. Warthem, Pastor, KCC, Kamjong Church of Christ. Chieina tuipong, Layman Runmi Haira. Chieina kasakmi hi Philomena Jajo, awui eina nganāra, Women Chairperson TNCC. Khangachang laali KKL number 564. Chieina khangachang seihā hi Emon Hungyo, Deacon UCC. Chieina ashina Vishun kala Zingwui ngarān ye. Arui ithumna ithum ngathorwui khokharum hi kupsang khavai sāsa. Khangachang laali, khokharum laali, KL number 460, 460. Hi ithum saikorana khayākashi eina nganingkāda laa hi eina masotmi ngarumsa. Jubilee hymn li va masamphangmara kida ye, masamphangmara. Ngalei khamathā akha lei. Ringkaphā katang makhavai, apam chili shitkasangbingna vāra. Veikhur chili vāzangserda, kathi kaho maleimima, ithumwui vang sinā pung kashao tharā. Kazingli ithum vāshungkha, kakhanang maleimimara, sinā lupāli kongreili pivāda, ithum samphangra sokhami, kazingram Avāwui eina, ithumwui vang sinā pung kashao tharā. Shingpinam, Deacon NBC, ana atam khuiya. Saikora pamsa. Seihā sāsa. Ithum saikorali leikashiya Varivara, nali ningshi kachangkhat khaiwui program hili, Varivara, ithumwui kasak minala, ithumwui lamkui tikuili ngahiaolaga, apong kachungkhawui eina ithumli kasak sangmihai kho, Varivara, awui tungli nawui mavāta sokhami tāshungmilu, kala nganākhui ithum saikorali nawui sokhami samphang sāmilu, kala matailāk eina kharinga kathar Varivara, nali hithāda seihā sāya. Varivara, nana kapangkhui kahaiya Ojā Felix, Varivara, ithumli nana nawui kathara tui mathālāk eina, Varivara, shitkasang mangā eina khayui kachiwui pongli, Varivara, ithumli phemihaira kho, tamchitheira kho. Ojā Felix wui ministry mangā vāmiranu, Varivara, nawui ningyāng khaung, nana shichin khangai, mirin chili shichingda, Varivara, ringngasakmilu. Awui shimkhur kala awui tungli nawui makhavāta sokhami tāshungmida, Varivara, ningthi Khristawui church hi, Varivara, khuikashapa ministry ngasāngasakmilāklu da nawui mingli seihā sāya. Ana tammikahai, ana ithumli tamchithei kahai saikora hi aremma ngasāngasakmilāklu. Ngalei katuma apamli yaokasang aphā ngasāngasakmilu. Ithum saikorawui wuklungli Varivara kharkashoka aphā ngasāki da Varivara, narao ina yarui saikorana kuimashung zangda leilakha nawui mingli seihā kasāna. Ningshi ara ithum nawui kathara church wui eina kayāng khare shokki. Nawui sokhami ithumli samphangda, ngayurmida nawui church hiwui eina chihomilu da ithumli ngatangkhamiya kharinga kathara Varivara, nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Yarui hithāda kachithei rā sāki, kayāng khare kashok eina, shimkhur mi eina, katonga, kayāng ithum kazipsa, ithum program akha leiya, ithum chi singkhamishitsa kaji, yarui saikorali kachithei. Am shok yangla. Arui 50, sorry, 60 anniversary Diamond Jubilee hi chiphaorai jina, Christian Society kala Women Society wui logo hi sāngai lei. Chieina hi ishiwui convener na chiholi chi. Aja 60 years kakashung ringphā Jubilee hiwui mitreli rāzangkahai ithum saikorawui leikashi khokkha kasā, kala Khristawui paokaphā hi okathui achikun mati vāshungda masili ngasoda zatda khalei balloon na vākashung apam kachivali Varewui paokaphā hi vāshungserranu kaji hi aja Jubilee convener iwui shong eina ishi Women Society kala CYS wui mathun sāda Proho Jishu Khristawui mingli chihokhamina. Hello. Saikorana chingri eina pamda leilakha, ngathorwui phasā khuikhavai hunakha Varivarali seihā sāsa. Rimeikap kaja sāshap pangshapna pemting kahaiya, ithum saikorali kasā Akhava Proho Varivara, nali ningshilāk haira kho. Zimiksho hi Proho nana ithumli, Proho Varivara samphang ngasakta zimiksho hiwui lungli, ithumna sāki kaji, Proho vāki kaji saikorali, Proho nawui lukhamashan, nawui leikashi china ngayurmida, ithum singkakida khaleiya program ayayāva hi Proho na zangda singkā khangasak, Proho ngasā ngasakmilu da, Proho nawui ming singda seihā sāda leiya. Arui ngathor, Proho, ithum ngathorwui khongkhai hi khuingarumkhavai Proho nali seihā sāda leiya. Nawui lukhamashan leikashi china, Proho Varivara ithumna khongkhaili, Proho mazāranglakha, nana rilāk eina tharmathengmida zākasā mungsang saikora, Proho phasāli manglāli ngachon kapaiya, kashak kazā ngasā ngasakmilu, Proho church na chotlāk eina, Proho Varivara ithum saikorawui vang, Proho ngarānda khaleiya shephābing, Proho meili meikhutli, Proho chotlāk eina, Proho hāngkhuilaga ithumli, Proho mizā mimang jida leiya athumwui saikorawui tungli, Proho nawui makhavāta sokhami tāshungmida, shephā kasāwui ringkaphā Proho samphang ngasakmilu da, athumwui vang seihā sāda leiya. Ngathorwui phasā hi ithumna khuihaoga, na rāngarummida, Proho ithum zākasā mungsang saikora Proho Varivara, ringkaphā chingri kahaiwui alungli, Proho khuingasakmilu da Jishuwui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ningshilāk haira, seihā sāmili. Sāugo, ithumwui table number 6. Table number 6 li. Katik chāna, seihā hoksā maishaina. Table number 6 li rākhamina jini, yarui chāmine, hāngmine. Atia, atia, dada me. Ai, chapa sha sa la. Amo ya chong tuna. Ishi team mazanglang ne. Mazanglang ne ya. Ishi team. Dada, dada. Oh, amu yana chong tume. Oh, zaose. Ana lingam da. Na.